E vwala kot nou kontinyen avek nou progranm isi lo Bonzour Sesel. Pour ou ki fek zwenn nou, mersi pour gard sa randevou. Bonzour. Touzour en plezir pour avek ou lo nou platform Topik Konversasyon. Parey labitid, ou kapab form par nou konversasyon. 288 89 89 i nimero pour WhatsApp ou sinon text nou. E zisteman, parey mon ti'n promet ou, ozordi nou pou adres en size ki mon krwar i en pti pe pertinan, depandan lo ki kote ki ou deside pour agree, ou nou kapab agree to disagree on this subject. En topik ki mon krwar i bezwen latansyon tou dimoun isi Sesel, e sa se teenage pregnancy. Ozordi nou pou adres nouvo statistik ki'n fek sorti by National Bureau of Statistics, kot zot in donn nou lenformasyon par distrik, ki kantite zanfan anba laz 15 an ki'n ganny zot premye zanfan, e 15 a 19 an, konbyen ki'n ganny zot premye e osi zot dezyenm zanfan. Zisteman, ozordi, i annan en NGO ki pe aktivman partisip dan bann diferan lekol pour koz ek bann zenn, edik bann zenn lo zot sexual education. E sa se pa lot ki Elf Foundation. Nou'n zwenn Lorea pli boner dan lannen kot nou ti fer sa konversasyon, me ozordi ankor, mon krwar i ideal pour nou rekonmans ankor sa konversasyon. Lorea, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Nou osi annan Raisa ozordi bomaten, bonzour. Bonzour. En plezir pour avek zot ozordi bomaten. Lorea, Yes. avan ler nou al dan tou sa la, parey labitid, congratulations, by the way. Mersi. Ti krwar pour kasyet en pe. Wi, non, non, pa fasil pour kasyet, nou fer egzakteman bokou isi, en. Dite, kafe, delo, ki mannyer Lorea i konmans son lazournen e ki ler Lorea i konmans son lazournen? Mon lev 6 er toulezour, eksepte ozordi, wi, kot Sylvie in fer mon lev byen boner. Sorry about that. It's okay. Dite, and that's it. That's it. Dite and oatmeal. Dite and oatmeal in the morning. Raisa? Mwan osi mon lev 6 er normalman, ozordi mon lev pli boner. Wi. E normalman, mon pa konnen si ou rapel, mon ti dir ou mon bwar bann ti shots, yes, zoranz, zenzanm ek safran. Wi. Apre mon bwar mon kafe, mon bezwen mon kafe bomaten pour lev mwan. Black? Non, ek dile. Ek dile, en? So mon pa disik. Pa disik. All right, OK. So nou kontinyen nou konversasyon. Lorea, ankor enn fwa nou vini. Wi. Nou pe koz lo menm topik. Statistik in sorti. Vwala, pour bann ki anvi akse avek, i kapab pas lo website National Bureau of Statistics. Non, nimero pa'n sanze, en? Non, nimero pa'n sanze. Annefe, i pa'n desann, parey nou kapab dir, i pa'n desann, me on the contrary, i pe ogmante. Wi. En pti pe lo petet, of course, ou parkour konman en fanm saz. Zis en pti pe ou travay, ki mannyer, leksperyans li menm li, wi, sirtou avek bann zenn ki vini, wi, dan labour room. Alor, parey ou'n dir, statistik pa'n sanze, actually, in sanz an mal, wi, ka dir katastrofik, parey nou pou dir an franse, vreman, vreman alarman. Nou'n sorti 79 lannen pase, lo 6 premye mwan lannen, teenagers ki'n deliver, OK? Wi. Nou pa pe dir lansentman la, nou pe dir sa bann ki'n ganny baba. Wi. E nou'n ariv 107 pour sa lannen, i annan logmantasyon 35.44%, which is enkrwayab. Wi. So, mon parkour se mwan, well, en bon pe dimoun i konnen mwan midwife, mon travay part-time kot labour room, mainly. And then mon annan mon private practice and I have the NGO, kot through sa bann travay ki mon fer, obviously nou travay ek zenn en kantite. Wi. E mon war, i sad pour mon dir li koumsa, me mon pa soke sa bann nimero. Akoz i sa ki nou'n war dan travay osi. Mon'n war plis zenn vin kot fondasyon, mon'n war plis zenn dan private practice, mon'n war plis zenn kot labour room. E toultan ou war zot, nou'n ariv en sitiasyon kot nou annan kat teenagers tou le semenn ki vin deliver. E parey toultan mon dir, sa i sa ki vin ganny zot baba, i pa sa ki ansent. Ansent, wi, i annan bokou plis, obviously, akoz i annan ki pour, zot pregnancy pa pou kontinyen, i annan ki pou fer abortion, i annan ki pou fer abortion kot lopital, i annan sa backstreet abortion issues. So nou pa kapab konte egzakteman konbyen ki ansent. Nou zis kapab konte sa bann ki nou end up war dan sant lasante. E petet ler ou, mon pa konnen si petet ou ganny sans pour fer konversasyon avek sa bann zenn pandan zot lakousman. Me nou pe koz lo backstreet abortion. What are some of the types of backstreet abortion that's going on out there? Ki petet, I'm sorry, eskize, ozordi i pou en topik sansib, so si i annan okenn zanfan, of course, bear in mind ki dan bann size ki nou pou adrese ozordi dan nou topik konversasyon ki en pti pe sansib, so i tou paran, konsantman paran pour deside si zot anvi zot zanfan i regard sa en edisyon topik konversasyon, sa zis pour note. Wi, en pti pe lo bann kalite Alor, kalite, zot pa pou neseserman eksplik ou. Wi. Me toultan sa ki nou war, ki plis ki alarman pour nou, se ki letan nou al fer bann talk dan lekol, wi, ou pou sey koz lo contraceptive, ki nou konnen ki manrmay ozordi pa pe access li freely avan laz 18 an, wi, OK, zot bezwen consent paran. Letan sey koz lo kontrasepsyon, ki mannyer zot kapab protez zot lekor pour zot pa ansent, nou pa pe koz maladi, zis pour lansentman. Manrmay pou koz ou abortion zot. Akoz manrmay i konnen ki mannyer backstreet abortion, miss, ou tire, ou fer isi, ou fer laba. So zot annan sa bann lide, i annan ki kapab eksplik ou vreman byen mannyer i pase. Eski i annan de bann ki pe eksplik ou ki mannyer i deroule? Se petet bann ki petet in deza pas dan sa bann sirkonstans. I annan sa bann ki'n pas ladan, i annan sa bann ki zot zanmi in pas ladan, zot in koz lo la. Manrmay i asize zot koze akoz zot napa vreman lopsyon, basically. Alor, dimoun pou dir, be akoz zot al dan lopsyon abortion, 'cause they have no other doors pour zot ale. E wi, i annan en board kot lopital ki pou approve bann abortion, i apel termination of pregnancy, ziska 12 semenn, fodre sa dimoun i al kot klinik son distrik, i ranpli en form ek en midwife oubyen en nurse family planning, zot anvoy lo en board, i ganny approve, et cetera. Me ta dimoun pa pas dan sa semen ki la. E zot per sa refusal, zot kanmi pour zot ale, akoz i annan en dimoun ki pou deside, en board ki pou deside pour ou. E pour nou teenagers, souvan se 12 semenn ki'n ganny fikse par lalwa. Nou pa pe koz lo sa 12 semenn la ki'n ganny fikse, be selman as it is. En zenn i difisil pour li admet i ansent. So, ou konpran? Akoz sa, i tou en leksperyans emosyonnel, tromatik. Apre zot dan denial, zot zanfan. So, i annan keksoz ki vreman difisil. E nou, nou pou al dan labour room, bann dimoun ki pou vin deliver, e en ler, letan nou demann li, premye fwa ou pa ganny baba, premye fwa ou'n ansent, non, miss. Fini konnen, ou konpran, ou pa bezwen demann zot plis. E nou war plis an plis zenn ki pe vini, e sa kestyon bann zenn manrmay ki pe vin ganny baba, Sylvie, vin osi sa kestyon. Savedir zot pa'n protez zot lekor, e vin pa protez zot lekor, i vin maladi. E nou konnen ki annan en rise dan maladi seksyelman transmisib, li pa en keksoz nouvo. STDs is on the rise again. Egzakteman. Lannen, nimero 2021 ziska nimero 2022 ki'n ganny report by Ministry of Health or the National AIDS Council, or, in dir nou koumsa, annan en logmantasyon 22% HIV Sesel dan en lannen. E sa nou bezwen mazinen ki i bann dimoun ki'n al teste, dan en kantite dimoun ki pa zanmen teste, e nou zenn pa alabri akoz nou zenn osi malad. E napa zis HIV, i annan sifilis, i annan sifilis kot manman ki pa ganny baba osi i malad, zot pti baba i kapab malad, i annan baba ki'n malad, so tousala i ale, i annan HTLV1, i annan trichomonas, i annan kantite maladi deor, e dimoun pa pe protez zot. So nou zenn osi pa pe protez zot, ou konpran? Petet kestyon ki bokou i demande, se, OK, nou pe dir zenn pa pe ganny akse avek kontraseptiv, zenn pa pe koze ler zot tonm ansent, pour eksplike. Which beckons pour kestyon, se kominikasyon ant, petet mon ava demann Raisa ou osi ou parmi sa proze. Kominikasyon ant zenn avek paran, lo ledikasyon seksyel, eski i egziste, eski i pa egziste, eski i en topik konversasyon ki nou sipoze pe fer dan lakour e non pa esper lekol pour fer sa konversasyon avek zanfan? Wi, mwan, mon vreman krwar i en topik ki nou devret konmans dan lakour. Nou devret konmans koz ek nou bann zanfan depi zenn. Ler nou koz ek nou bann teenage mothers ki vin nou Stay and Play Project, nou fer en pti questionnaire ek zot ler zot fek konmans sa proze. E nou war en kantite zot i dir nou, zot napa dimoun ki zot kapab koz avek. Zot anbarase pour koz ek zot paran, zot pa santi zot annan dimoun ki zot kapab koz avek lekol. Mon krwar akoz COVID, well, COVID ti pase, bann zanfan pa ti dan lekol. Alor zot pa ti pe ganny sa ledikasyon, sexual health, PSE. E ler zot in retourn lekol, nou konnen, sa bann PSE classes in ganny ranplase avek kekfwa maths, Angle, syans, bann konmsi bann keksoz ki ledikasyon kekfwa ti war bann zenn dimoun ti pe manke. Alor pour sey fer zot avans ladan, sa PSE in ganny met anba. Be la ki nou pe war en kantite bann zenn dimoun, ler nou koz ek zot, zot dir nou, zot pa konnen lekel to turn to, napa konmsi en safe space pour zot kapab koz lo sa bann topik. Prezan nou, nou war, ler nou al dan bann lekol, nou sey koz ek bann zenn dimoun, bann zanfan lo sa bann topik. Zot vreman anvi koze, zot demann en kantite kestyon, zot kontan fer en pti, konmsi en pti deba, en pti discussion. E mon krwar sa i manke, konmsi fodre nou annan plis bann safe spaces pour nou bann zenn dimoun kapab koz lo sa bann topik. E fodre nou ankouraz nou bann paran osi. I en topik difisil, i en pe anbarase. Nou osi, mon konnen, mon annan en garson 11 an, e i annan de ler mon osi mon struggle ek sa bann topik. Selman, mon krwar i vreman enportan pour nou koz openly, honestly, ek nou bann zenn dimoun. Me petet nou osi dir, paran, i enportan pour fer sa konversasyon avek nou bann zanfan, me lo kote zanfan li menm li, ki kantite bataz nou donn en zanfan pour li ganny akse avek lenformasyon pour edik son lekor osi, lo ledikasyon seksyel? I annan, nou bezwen realize osi ki souvan paran pa konnen osi. Ou pou dir mwan, a, i annan adilt ki pa konnen, non, i annan ta paran ki pa konnen, akoz kekfwa zot osi zot pa'n ganny sa knowledge. Nou konnen Sesel, sexuality i en size tabou, kanmenm nou lo en zil, nou met bann T-shirt, nou kontan get madanm, nou kontan get msye, nou en pe open, open. In reality, when nou asize, wi, e letan nou asize pour nou koz lo la, napa personn ki anvi koze, tou dimoun i vin shy en sel kou, menm diferan laz dimoun. So, mon konnen ki i annan ta paran ki enkonfortab, i annan ta paran ki pa konnen kot pour vire, e that's when it's important ki nou al swa kot bann minister ki kapab ed nou, bann dimoun spesyalize, kot ou nurse dan distrik, kot ou midwife dan distrik, dan fondasyon, konmsi vire kot en dimoun i a kapab ed ou. I oke pour dir ek ou zanfan, manmi pa konnen ozordi, oubyen papa pa tro asire, nou ava rod sa lenformasyon. I byen pour nou dir ek zanfan, rod lenformasyon by yourself. Me selman kote sa zanfan pou al rod sa lenformasyon? I pou zis mete lo internet, ou konnen mannyer internet i marse, ou kapab rod sa ki ou anvi. E ou napa neseserman sa bon lenformasyon. So, nou bezwen realiz sa osi ki enportan ki sa paran i asize, i koz ek son zanfan, me annou pa zis blanm paran osi, annou realize ki pa tou zanfan ki annan en paran osi, Sylvie, ki kapab koz avek, pa tou paran ki zanfan, egzakteman, e pa tou zanfan ki santi zot safe pour zot al demande. E sa i oke. Fodre mon krwar kot lekol osi, i vin en size ki pa vin en fwa. Nou pa'n fer en talk, Els in vin en fwa, Els Foundation came once, let's say nou'n fer en talk, in fini pour lannen. Non, akoz nou, nou pa kapab fer sa talk. Ou i bezwen vin toultan, i bezwen vin en size ki repete. Nou adilt nou parey, pour konpran en lenformasyon, ou pa kapab lir li zis en fwa. Ou pou bezwen kontinyelman tande, e mon krwar it has to become une matière à part entière, en keksoz ki vreman la. Nou konnen ki tou le semenn i annan 1 erdtan edmi, i pa kapab zis ou pou dir, bon, be kwa, nou pou koz 1 erdtan, let's say, tou le semenn zis lo seksyalite. Non, but it has to come on consent, lo lekor, ki mannyer nou pou respekte nou kanmarad, ki savedir seksyalite, eski mon ganny drwa zis ale tous deryer en fiy, eski sa fiy ganny drwa zis vini met lanmen lo sa garson, tousala, ou konpran, nou build li up ki depi en zenn az, manrmay i annan osi sa respe pour son kanmarad, pour li konpran, be mon pa ganny drwa fer sa, i pa byen. E zot manrmay, zot reprodwir sa ki zot war. E la nou pe get en pti pe bann statistik ki pour ziska Zilyet pour sa lannen. Si nou pas en pti pe lo bann statistik, Anse Etoile, manrmay anba 15 an, nou annan de ka, e sa i sorti dan, tou le de ka i sorti dan distrik Anse Etoile. Ler nou pe get ant 15 a 19 an, medam e mesye, ziska Zilyet sa lannen, first 6 months of lannen 2023, nou annan nou 98 zenn ant laz 15 a 19 an, e pli gran group i sorti zil Perseverance avek 16 ka. Nou osi annan landrwa parey Roche Caiman, ki annan set ka, Takamaka trwa, Saint Louis trwa, of course, Pointe Larue de, Port Glaud kat, Plaisance sis, Mont Fleuri enn, Mont Buxton de, Les Mamelles enn, La Digue et Inter Islands napa, zero. Grand Anse Praslin i set ka, eskize, Grand Anse Mahé napa, Glacis kat, English River kat, Cascade set, Beau Vallon senk, Baie Sainte Anne i annan trwa, Bel Ombre zero, Baie Lazare enn, Bel Air enn, Anse Royale sis, Anse Etoile de, Au Cap kat, Anse Boileau trwa e Anse aux Pins sis. Mon konnen ler nou pe lir bann nimero, i paret mwan, parfwa nou atase avek en nimero, me non, sa bann nimero i reprezant en dimoun, en zenn fiy ki ant laz 15 a 19 an, ki'n ganny zot premye zanfan, me i annan osi ant 15 a 19 an ki pe ganny zot dezyenm zanfan. Egzakteman. E sa i en gro problem. E la kot i vin en pti pe pli per la, fer per la. Well, deza sa en premye ti fer per. Sa en dezyenm i plis akoz lannen pase pour sa sis premye mwan, ti annan zis nef manrmay ki ti deliver zot dezyenm zanfan. Konmsi dezyenm oubyen trwazyenm. Sa lannen, dan sa sis premye mwan lannen, nou'n ariv 19 manrmay. Sa ki alarman, se ki nou'n fail sa bann zanfan. Letan nou dir nou, mon mean sosyete antye, akoz nou pa'n kapab protez zot premye fwa, so zot in vin labour room, zot in deliver en fwa. E zot in revini ankor. Akoz ki arive, letan ou deliver, akoz lalwa mannyer i ekrir ozordi, sa bann manrmay pa ganny drwa ganny access ek contraceptive until zot paran oubyen zot guardian i kapab sinyen avan ki zot annan 18 an. Si mete mwan mon annan 16 an, mon vin deliver mon baba ozordi, e mon paran pa aksepte, oubyen kekfwa mon paran pa la, be selman, anyway, mon paran oubyen mon guardian pa pe siny sa dokiman pour mon ganny access ek contraceptive, mon pou revini mwan, akoz mon pou sexually active. Akoz ou napa okenn mannyer pour protez ou lekor. Egzakteman. Alor, eksepte si nou pe dir abstinence, me pa tou dimoun ki pare pour abstain, e lamazorite fwa, manrmay in fini konmans sexually active. Sanmenm sa. So, i annan de problenm. Se ki souvan, i annan bann paran ki pou dir, akoz nou, letan mon war zot dan labour room, mon pou definitivman sot lo sa paran pour mon koz ek li, pour mon sey dir, ou konnen madanm, sa ava enportan ki nou siny sa dokiman, ki ou fiy access contraceptive. E i annan paran ki pou dir, miss, in aprann son leson, i pa pou vin ankor. E toultan mon dir zot, non, ou fiy in sexually active, in fini konmans fer sex, i pou kontinyen fer sex. So, si nou pou donn li en keksoz pour li protez son lekor, i pou arive. Dezyenm larepons ki ou pou gannyen, se, be i kapab servi condoms. Yes, condoms i kapab servi, e condom is the only type of contraceptive ki pou protez ou kont maladi. I enportan pour nou repet li toultan. Pilil, implant, IUD pa pou zanmen protez ou kont maladi. So wi, nou bezwen servi condom. Selman nou konnen ki nou bann zenn pa servi condom, let's pa met nou bann zenn, let's met lasosyete antye, condom se li en keksoz ki zot pa kontan servi. That's why osi nou annan sitan maladi ki pe arive, akoz zot pa pe servi condom, zot pa pe teste. So nou bann zenn zot kapab dir, be, zot a servi condom, be letid i montre ou ki lo en proporsyon 1000 madanm ki servi condom lo en lannen, 200 ladan pou ansent. Pou dir mwan, be ki mannyer? Akoz condom in kekfwa ti annan en pti problenm avek, nou pa'n met condom letan ti neseser, nou fer en pti pti frote avan, apre nou met condom, nou dir nou ava gete, and then there's 200 pregnancy per year. And contraceptive implant, lo 1000 madanm ki servi contraceptive implant, Sylvie, i annan en pregnancy. OK, sa i bann letid ki montre. So, akoz nou pe pous nou zenn pour zot servi en keksoz ki pa sitan efektiv lo contraceptive parey condoms, letan nou konnen ki i pa pe mars byen pour tou laz madanm, e zot fertility vreman o, i fasil pour zot ansent. Annou donn zot en keksoz ki zot kapab protez zot lekor byen. Nou'n ganny, of course, parey nou dir, nou'n ganny sans pour nou pas lo bann statistik, zis pour recap en pti pe lo la, zanfan anba 15 an ki pe ansent, lannen pase an totalite pour lannen 2022, ti annan zis trwa. Me sa lannen, premye 6 mwan dan lannen 2023, nou deza annan de ka. E nou annan ankor 6 mwan pour ale, savedir dan li menm li la, nou'n fini war en logmantasyon dan sa. Gloria, mon konnen ou dir ou ganny sans fer konversasyon avek bann paran ler zot vin dan labour room, and of course, parfwa nou pou menm dir annan de ler, nou viv dan denial parfwa, isi, en pti pe. Mon krwar. Lo nou larealite ki dan an black and white. Wi, alor, paran, letan sa bann sitiasyon i arive, zot en pe dezanpare souvan. Can we say, to a certain extent, zot osi zot dan sok? Wi. Wi. I mean, eski nou pe regard sa zenn ki ansent, me eski nou pe port latansyon avek sa paran ki, enn, i pe realize ki mon annan en zanfan anba laz, i ansent, de, li menm li petet i pe mazinen ki mannyer i pou al cope avek ankor en lot labous, adisyon dan lafanmir. Egzakteman. Pour, what are I annan, egzakteman, i annan sa problenm sok ki zot pa ti pe ekspekte. I annan ki dir, wi, mon ti konnen mon fiy sexually active, selman mon konnen, miss, mon pa'n ekspekte i pou ansent. I en pe, this is where mon dir, mon krwar sa problenm ledikasyon, lenformasyon, i bezwen plis pour paran realize, be si mon fiy pe ansent, zot pou dir mon, a, pa dir mon paran pa konnen. I ou zanfan, sa i difisil pour zot admit, OK? I annan paran ki pa konn protez zot lekor, i pou difisil pour zot eksplik zot zanfan protez zot lekor. Apre, zot annan sa sok ki zot pou bezwen okip sa baba. Akoz mwan, mon'n deza war teenagers ki, wi, ou met baba lo zot vant letan baba i ne, e zot dir ou mersi, miss, ou santi i annan en pti lyen. E i annan teenagers ki vir latet laba, ki konmsi sa, zot pa pou kapab, akoz zot pa ti anvi sa zot. Napa teenage pregnancy ki plan. Konbyen fwa nou'n war teenagers raise ki'n dir ou, miss, mon ti'n plan, mon ti anvi en zanfan? I pa arive. Zero. Ler nou'n fer nou survey, nou questionnaire, 100% i dir zot, i dir nou, sa pregnancy pa ti planned. Of course. 100%. Alor, nou konnen sa bann zenn fiy pa pe ale pour al rod en baba, zot pa ale ansent. Mon kapab tann sa kestyon kot i vini, annan bokou dimoun petet pe dir, a, be si ou ti konnen ou pa anvi ansent, ou pa ti a fer seks. Wi. Selman nou konnen ki manrmay, mon konnen annan bokou pe dir, wi, nou konnen ki manrmay sexually active vreman boner, OK, isi Sesel, ti annan letid ti sorti, mon krwar 2012, ti dir ou 43%. Avan laz 15 an ti deza aktiv. Nou al dan bann lekol en ler, e bann zenn zanfan ki vin, mon bezwen dir zanfan, mon pa kapab dir teenagers, like, vreman zenn, ki vini, ki sexually active, i annan letan mon pa kapab montre lo mon figir, selman mon dir, se pa posib. Konmsi they so young, why do they go into sex so early? E sa, mon krwar, i en kestyon ki nou pe still ankor sey rod sa lenformasyon nou menm. Eski zot in fer konversasyon pour demande akoz? Wi, be zot, avek sa bann zanfan ki petet sa laz, ki zot antre dan relasyon seksyel sitan zenn. Mon osi krwar, akoz it's been proven overseas by many studies. Wi, ou pa kapab dir, mon Sesel i parey overseas, non, be selman nou bezwen realize ki nou kapab ganny lide ki mannyer lezot pei in sorti dan sa sitiasyon pour nou aplik li isi Sesel. Sesel i en pti pei, si nou fer keksoz byen, nou ganny lide, nou seye, si i pa marse, i pa marse, nou sanz nou stratezi. Be souvan bann zenn, zot vini e ou demann zot, e bann letid in montre overseas ki pli ou pou enstrir manrmay boner, ou pou donn zot sa lenformasyon, ou pa pou kasyet sa topik, in montre ki zot konmans fer seks pli tar. Annefe, Switzerland ek Sweden, i enn bann landrwa kot in fer resers, de mon ti pe fer en pti pe mon resers, kot zanfan i ganny akse avek sexual education vreman zenn, e en zenn ki enformen, i kapab pran desizyon pli enformen. Nou annan bokou paran kot mon osi mon'n ganny sans, pandan mon konversasyon sa semenn avek bann paran, lo kote konsantman, lo kote ledikasyon seksyel, i annan bokou bann zenn ki'n actually, diferans ant zenn ki'n fer sa konversasyon avek zot paran, lo kote ledikasyon seksyel, e konpare avek bann zenn ki pa'n ganny akse avek sa konversasyon pour en rezon ou en lot, mon'n vwar ki bokou fwa bann zenn ki'n ganny konversasyon avek zot paran, 22 an, 24 an, zot pa ankor anvi zanfan e zot pa anvi fer zanfan, ki vin en pti alarm pour nou osi, pour nou popilasyon, me selman par kont, zenn profesyonnel ki pe angaze dan zot ledikasyon, ki pe angaze, menm petet i pa pe swiv en kour akademik, me i pe viv son lavi, i pe travay, zot pa neseserman anvi zanfan. Non. Parski zot annan en lot goal dan lavi, ou konpran? E parey nou dir, sa bann zanfan ki fer zanfan zenn, zot pa ti anvi zanfan zot, en. In arive, ok? So, i pa ti en plan pour zot fer en zanfan. E si nou edik zot byen boner, nou donn zot, parey nou dir, konsantman, konsantman i en keksoz ki nou fer kantite dan lekol. Actually, letan nou al dan lekol, bout konsantman i vin lo reza, bout maladi, bann portre en pe vilen, bann keksoz en pe yok yok, i vin plis lo mwan. E nou war ki menm sa nosyon konsantman, ler kot bann zanfan ki vreman pli gran, laz 16 an, 17 an, nou menm nou sirprann ler akoz zot napa nosyon. Manrmay i get ou, ou konnen kot zot consent, ki si sa consent, kot sa konsantman? I en topik vreman, well, Langleter, mo consent i en gro topik ki zot pe koz lo la partou. I afekte tou dimoun, pa zis bann zenn dimoun. Selman, ki mon'n soke ler mon'n al dan lekol isi Sesel, sa issue, sa topik konsantman, i annan en kantite zenn dimoun ki pa realize zot annan pour donn zot konsantman, e zot kapab sanz zot lide okenn letan. Alor sa mon krwar en topik ki nou vreman fodre nou koz lo la, e nou sey koze dan bann lekol, e i enterese bann diskisyon, bann diferan keksoz ki bann zenn dimoun i dir nou. Konmsi zot pe mazin lo la, zot pe mazinen, be, ok, konmsi si mon pa le fer sa, mon kapab sanz mon lide. Konmsi fodre nou eksplik zot. Akoz en kantite bann zenn fi sirtou, zot dir nou, be, en garson konmsi in approach mwan, mon kontan li, si mon pa fer seks ek li, pourkwa mon pa kontan li? Donk, konmsi zot anba en pe presyon. E fodre nou eksplik nou bann zenn dimoun, pa zis bann fi, bann garson osi, pour dir, fodre zanmen zot feel pressured to fer keksoz. Eski nou pe rod validasyon pour nou lekor atraver seks rather than petet annan, parey nou dir, annan nou prop goal e nou prop laspirasyon, nou prop rev konman en endividi, nou bann zenn fi sirtou, en? Annan nou prop laspirasyon, nou prop rev, nou prop goal, rather than seeking validation. Nou bezwen empower nou bann lazenes. Nou bezwen donn bann fi sa konfyans ki zot kapab fer keksoz par zot menm. E mon krwar sa i en problenm ki i annan partou. I annan bann garson, actually, letan nou al dan lekol, nou souvan sirprann ki bann zenn garson i annan en kantite kestyon zot poz ou, en kantite keksoz zot anvi konnen, e zot vreman respectful in the way they asking, zot pa rough. E nou pa kapab toultan point finger lo zot pour dir, a, zot ki mal, akoz sa fi osi annan son responsabilite. Me pour nou kapab les en dimoun annan responsabilite, fodre i annan ase bagaz pour li kapab pran sa responsabilite. E mon krwar ki nou pa pe, toultan dimoun i dir, be sa zenn i bezwen annan responsabilite, wi, me pour li responsab, annou donn li tou bann lakle pour li kapab responsab. Kestyon ki'n antre ozordi bomaten, mersi pour zot konversasyon ki zot pe fer avek nou. Silvouple, anvoy zot bann kestyon, nou annan en pti pe letan, 2 88 89 89, nou kontan ler zot partisipe. Mon annan enn ki nimero i fini avek 258, i dir, bonzour, bann madanm, nou pa pe met ledwa lo okenn sa bann fiy, parfwa zot per pour dir paran pour terminate sa pregnancy, e paran i dir non, se pourkwa zot al terminate sa pregnancy ayer. Konversasyon parey nou dir ankor la ant paran e zanfan, petet i annan ki apros zanfan, apros zot paran, eskize, e paran i refize pour terminate pregnancy. Ki arive dan bann ka koumsa? An term, petet, Raisa, lo kote legal. Does a child have a say within sa 12 semenn? Eski petet si sa zanfan li, i anvi terminate son pregnancy, i bezwen konsantman son paran, enn, me par kont i al lopital, petet i rod en led, eski la nou annan sa posibilite pour ed sa zenn san konsantman sa paran pour li pran en desizyon? Non, dapre mon konpran, lalwa mannyer in ekri, si ou anba 18 an, ou konsidere en zanfan. OK? Alors, mannyer nou interpret sa lalwa isi Sesel, okenn zenn dimoun ki anba 18 an, ler i pou fer okenn keksoz, pour al lopital, si pour siny papye, pour pran en tretman, i pou bezwen konsantman son paran. Savedir sa zenn napa okenn say ladan li. So everybody else is taking a decision on behalf of that person. Egzakteman. E ki drol ek sa, akoz nou lalwa i dir nou, si ou anba 18 an, ou konsidere zanfan, ou napa kapasite pour donn ou konsantman, pour fer bann desizyon lo tretman, et cetera. Me selman lalwa osi i dir nou, si ou annan 15 an, ou annan kapasite pour donn ou konsantman pour fer seks. E mwan mon war sa i pa marye ansanm. Akoz si ou dir a laz 15 an, ou annan kapasite pour donn ou konsantman pour fer seks, akoz ou napa kapasite pour donn ou konsantman pour protez ou lekor? Egzakteman. E mon krwar sa kot nou bann polisi, bann regilasyon, fodre nou get zot en pe pli for, fodre nou sey sanz sa, akoz si nou pe dir en dimoun 15 an i ase gran pour li fer bann desizyon pour antre dan en relasyon seksyel. As important as this, yes. Wi, e sa i vreman keksoz, i en gro keksoz ler ou pe al fer seks for the first time. I'm sorry, mon pa pou kapab pa demann sa kestyon. Sirman, dan zot parkour, zot in zwenn lotorite, nou'n vwar dan bann zournal, dan nouvel, kot sa bann dirizan, bann dimoun ki sipoze pe pran bann desizyon pour benefis nou pep, zot ganny edike atraver bann workshop, zot ganny kozri avek bann dimoun konsernen, ki pe travay avek sa bann zenn, konman zot menm, zot, and yet ankor e ankor, lannen ale vini, nou ankor pe still war, nou pe fer sa konversasyon. I'm sorry to say, nothing is being done. Non, egzakteman. Mon annan dimoun fek demann mwan de zour pase, what has happened, ki'n arive. Mon dir napa nanryen ki pe arive. De trwa lannen pase, ti annan propozisyon pour amann sa lalwa. Me ziska la, nou pa war nanryen ki ganny fer. Alors, lannen pase, en pe, menm avan nou kree fondasyon, nou ti al koz, nou ti al war bann madanm dan caucus madanm kot Lasanble, ti montre zot statistik at the time, ki ti deza vreman alarming, not as bad as it is today, but then it was really bad. E lannen pase an Oktob, Lasanble Nasyonal antye, savedir tou dimoun, ti napa lager, sa enn i le, sa enn pa le. Tou dimoun ti agree pour zot dir nou bezwen amann sa polisi, sa lalwa, sa regilasyon pour fer ki manrmay i ganny access ek contraceptive. But what went wrong? An Mars sa lannen, sa madanm ansarz World Bank, IMF, came, i ti al State House, i ti koze, premye topik lo SBC, i ti dir, there is a problem in Seychelles, akoz sa zafer teenage pregnancy i pa bon pour nou pei osi sa. I en sign of poverty, i en keksoz ki montre nou bann social inequalities, konmsi i pa bon. Lack of education as well. Egzakteman, i vin dan sa SDGs e i pa bon. E sa madanm ti dir, i annan en problenm lalwa Sesel, mon tourn sa 15 an, ki sa 18 an, nou bezwen fer li mars ansanm, les sa bann manrmay access contraceptive from the age of puberty so they can protect themselves. Nou, ozordi, nou krwar Oktob pe al vini, nanryen ganny fer, Sylvie. Pa krwar nou pa seye. Nou ekri email, nou ekri dan papye, nou sey al lo radyo, nou sey al lo televizyon, letan nou war en dimoun ki travay dan sa bann lenstitisyon, nou sot lo li. Kanmenm i pa adapte. Eskiz mwan, msye, mon kapab koz ek ou en pti kou, eskiz mwan. Mon pa konnen akoz, mon convince, e mon konnen i pa zoli letan mon dir li, be selman mon pou dir akoz mon koz. direk, ki si ti garson ki pa ti pe al lekol tou le lannen, 200 e kek garson, because the reality is plis ki 200 e kek fiy pa al lekol tou le lannen, zot asize dan lakour akoz zot in ganny baba. Kekfwa si ti bann garson ki pa ti pe al lekol, en dimoun ti pou'n vire ti dir, be oli nou bann garson, akoz zot pa pe al lekol? Be akoz i fiy, nou les li koumsa menm? Eski petet akoz bokou fwa bann madanm nou rezilyan, nou ti pe fer konversasyon, mon santi i en nesesite pour anmenn sa konversasyon lo televizyon. Eski petet akoz bann madanm nou toultan, where there's a will, there's a way, nou ganny en zanfan, nou bezwen determinen, sort it out somewhere or somewhere, ki prezan ki fer ki lasosyete i annan sa persepsyon ki, a, be sa fiy 15 an, in ansent, i a sort out son lekor, i pou oke li. Are they okay? Non. I don't think they are okay. That's the problem. I think ki kekfwa dimoun i mazin sa, be Reza i ava eksplike, they are not okay at all. Sa ki krwar ki sa bann zenn manrmay i oke, ou annan 1 lo 20 kekfwa ki oke. Akoz nou'n kree fondasyon, akoz nou war ti annan nesesite pour ed sa bann zenn, akoz sa bann manrmay i vreman dan difikilte, zot dan difikilte sosyal, dan difikilte lekol, difikilte ledikasyon, difikilte zot napa, i annan ki napa manze, Sylvie. Pou annan bann zenn fiy ki vin kot ou ki dir ou, Miss, mon napa manze dan lakour. Nou ganny call a few times a week with people asking us, can we help out with food? Zenn manrmay, mon pe dir ou. Ou konpran? E nou, nou war nou dan en sitiasyon kot nou ganny led ek bann diferan lakonpannyen, nou seye. Letan nou'n kree nou fondasyon, sa zafer ed ek manze, i pa ti en keksoz ki nou ti'n plan pour nou fer. Be letan premye fwa i finn vini, nou ti konnen manrmay i sa, so nou ti pe sey call social worker, call bann led pour nou gete, be i pa mars fasilman sa. Raisa, eski i annan petet, apre ki sa zenn in ganny son premye baba, in ansent anba laz, i pa pe al lekol, eski i annan en form lasistans ki sa zanfan i gannyen anba framework isi Sesel, kot en lasistans finansyel, kot sa bann zenn i ganny ede pour So, dapre mon konpran, an term allowance, or i annan, i annan, i annan, me selman problenm, again, akoz dan lalwa nou konsidere zot en zanfan. Ok. Si zot anba 18 an. Alright. Zot pa pou kapab al rod sa lasistans zot menm. Sa ve dir zot paran i bezwen al rode lo zot, paran i bezwen al rode. Ok. En problenm ki nou'n war ek en pe nou bann zenn fiy ki vin kot nou proze, si sa paran i deza annan en ka ek sosyal, ok, i pa pou kapab si ankor pour vin rod ankor larzan akoz in fini annan en case ek sosyal. Yeah. Alors la sosyal pou konsider i pe pey sa fanmir, sa menm dimoun de fwa. Ok. I pa pou kapab ganny akse. Menm si nou pe dir ki sa i prezan sa zanfan ki pe teknikalman seeking aid through the parent. Pour sa pti baba. Wi. Egzakteman. En lot keksoz, i annan en kantite bann zenn fiy ki dir zot in al si, paran in al si form ek zot, selman zot pa pe war sa larzan. Paran pe pran sa larzan. Kekfwa zot ankor pe reste ek paran. Paran i dir, be mon pe pran sa larzan, mon pe pey tou keksoz pour manze, mon pe donn ou en roof over head, ou pa pe pey bills, ou pa pe pey delo, tousala. Me selman sa zenn fiy pa ganny sa larzan pour son zanfan. Alors, ler zot vin kot nou, kot nou proze, nou ganny en kantite donasyon la, nou ganny manze, nou ganny lenz, nou ganny zouzou. Mon pa ti ekspekte tou sa bann fiy anmenn tou sa bann second hand keksoz ek zot dan lakour. Ok. Selman zot tou zot ale ek sak plen. Akoz mon krwar zot vreman napa. Annan bann ki zot pa dan lekol, zot pa pe travay, zot pa pe ganny okenn financial support. Alors, e sa i labaz nou lekonomi dan lefitir sa, en. Nou bann zenn ki sipoze pe al travay apre. Egzakteman. E zot napa ledikasyon. Me ki mannyer ou pou fer zot al travay tan zot pa'n fini lekol? Annan manrmay as young as S2, S3 ki'n aret lekol, Sylvie. E i annan ki tourn lekol, sa bann manrmay ki nou war i tourn lekol, zot annan en pti sipor paran deryer. Wi. Be kantite zot pou napa. Zot paran kekfwa i dan sibstans, zot paran i bann adik, zot paran in mor, zot in ganny plase kot en tantin, en tonton, en isi, en laba. E nou bezwen osi realize ki zot grandi dan bann sistenm, pa zot tou, of course, me i annan ki grandi dan bann sistenm abuse. Yeah. There's abuse all the time around there. I annan violence, i annan bann, tou sa bann keksoz, sa pti baba pe grandi dan sa menm sistenm. Si ou pa pe ed li tourn lekol, si ou pa pe, parey nou dir fer zot al lekol, i annan de problenm lekol. Boner letan vant i konmans montre, teacher i demann zot aret vin lekol akoz ou vant tro gro, ou pa kapab ale. Selman maternity leave, se li 38 semenn, which is 2 weeks before. Akoz ou les sa zanfan i asiz 3 mwan dan lakour? Akoz ou pa les li ganny son ledikasyon? Then some of them will go back to school eventually, e sa i sorti, pa ni sorti kot zanfan, sa lenformasyon. I sorti kot bann dimoun ki travay dan Minister Ledikasyon. Zot in vin dir nou, Lorea, oubyen Reza, manrmay i ganny bully by teachers at school. En teacher, sa zanfan in fer en zanfan, in ganny son kapasite kekfwa pour li kit daycare, pour li kapab vin lekol. Sa teacher pou dir li, ah, ou an retar, personn pa ti dir ou al fer piti, da, da, da. Nou pa kapab fer sa. Zot in deza dan en sitiasyon difisil, zot pe fer sa zefor pour zot al lekol. Ou konpran? So nou bezwen realize, pour zot al lekol, letan zot napa led, zot bezwen pey daycare. Daycare i 2000 roupi. Nou pa'n call daycare, but this is the information we got from all the girls. Apepre 2500 roupi, 3000 roupi, wi. Egzakteman. Apre ou bezwen anmenn ou bann zafer manze, ou bann diapers, ou bann isi. Kote zot pou ganny larzan pour zot tourn lekol, Sylvie? Annefe, mon annan en kestyon ki'n antre ki vreman enteresan ozordi bomaten. Hold on en pti moman. Nou bann policy, program, enplimantasyon servis, i devret pli adapte avek nou SRHR sitiasyon e pli responsive towards our adolescents and youth needs. Yes. Mersi pour kontribisyon, Shami. Mersi pour partisip dan nou konversasyon ozordi bomaten. Game changers, policies, program implementation. Wi. We're trying. Agree 100%. We completely agree. Nou vreman bezwen sanz nou bann regilasyon. Si sa dimoun i kapab fer call, anvoy en email, fer keksoz, mersi bokou. We're trying, Sylvie, be ler ou ale, parey nou dir, nou pa pe dir sa bann departman, sa bann lenstitisyon pa pe fer zot travay, zot pe travay zot. Selman letan rezilta pa bon, nou pa bezwen sanz sa ki ou pe fer. Eski nou stuck in the old ways e nou per pour fer sanzman ki petet i kapab anmenn posibilite amelyor nou sitiasyon, me nou senpleman per pour sanze? But we already in, it's so bad, the situation is horrible. Ki kantite plis? Sanze! Si pa bon menm, nou a sanz ankor, nou ava avanse. Nou pa kapab, ou konnen, i annan en problenm, se ki we'll do a meeting, we'll get the statistics, da, da, da. Statistik i la, realite, zis pas labour room, oubyen vin kot fondasyon, oubyen zis asiz dan semen, ou a war sa kantite zenn fi ki pase ek en pti baba ek en gro vant. Just have a look. And then stop making meetings, koze, koze, aret koze, annou fer keksoz bouze, akoz toulezour ki nou perdi, i plis manrmay ki vin ganny baba, plis backstreet abortion, plis manrmay ki aret lekol, plis maladi ki pe antre, tousala, there's a cost for society. It cost a fortune. Mon annan en kestyon ki'n antre, pa en kestyon, se en kestyon, se en statement. Bonzour, well, mon anvi zis en pti pe leksplikasyon lo sa term lansentman anba laz. Yes. Akoz si en fi i ansent, sa i mean ki i kapab ganny en baba. OK. Alors, wi. So reality, Alan, konman en fi i ganny son period, i kapab ansent. Savedir, en fi ki ganny son period laz 14, laz 10 an, 9 an, parey i annan zenn manrmay ki ganny vreman boner, i kapab ansent. Eski sa zanfan i kapab anmenn en pregnancy? Non. Nou konnen ki i annan tou son konsekans medikal, son zanfan pa'n fini grandi, son lekor pa'n pare, bann teenage mothers ki ganny klasifye by WHO e dan tou pei zot servi menm klasifikasyon from 10 to 19 years old, i bann dimoun ki pou al en kantite plis admit lopital, ganny plis konplikasyon, zot pti baba i plis malad, zot pti baba i ne premature, zot pou admit plis lopital. So I'm not sure what the person is trying to say, be si en fi i ansent boner, i pa pe zis afekte son lasante, i pou afekte tou son kondisyon deryer, tou sa bann problenm sosyal ki pou vin avek, e tou son konsekans dan lefitir, kot sa dimoun pa pou en, ki mannyer nou kapab dir, en sitwayen prodiktiv pour lasosyete. Eski nou fer okenn resers pour regarde dan sa bann zenn ki pe ansent anba laz, konbyen ladan ki, OK, sa dimoun i fer unprotected sex avek son konsantman, or i senpleman en manrmay ki'n ganny abize? Alor, from our statistic, tou sa ki tonm anba 15 an, i definitivman en manrmay ki'n ganny abize, akoz ou pa kapab donn ou konsantman. Wi. OK? So, deza, sa i en premye larepons ki nou gannyen. Wi. Apre, nou... Under the legal framework, i illegal. Wi. Me selman, lo li menm, li sa fi, i napa kapasite. I napa kapasite legalman pour donn konsantman. Nou, we are convinced ki en zanfan 12 an pa kapab donn son kapasite, akoz i napa sa bagaz e sa maturity pour li konpran konsekans de sa ki i pe fer. I reste en zanfan, li. Letan ou eksplik ou pti baba pa tous sa akoz i so, i pa pe konpran ki sa i so, ou konpran? So it's the same, i napa sa kapasite. Apre laz 15 an, souvan this is where mon krwar lalwa osi en pe nou kasyet deryer, se ki, i ti annan 15 an, i donn consent. Mon kapab annan 35 an, mon ganny rape, mon. Napa nanryen pour fer ek mon laz pour mon kapab donn consent. I was raped, I didn't want to. E lamazorite nou bann fi, letan nou asize, nou pou koz ek zot, nou demann zot, ou ti aksepte pour fer seks premye fwa? Ou ti donn consent? Non, miss. Oubyen i annan ki dir ou, pa vreman. Me sa pa vreman, i pa en wi sa, Sylvie. Akoz ou ti fer seks? Be akoz sa dimoun, mannyer keksoz in arive. Ou ti protez ou lekor? Non, mon pa ti protez mon lekor. Sa partner, souvan partner i en kantite pli aze ki zot. E sa i en keksoz ki revin souvan, nou bann teenagers. Wi, i annan letan i de zenn manrmay ki vini, ou al labour room, de zenn manrmay, i annan letan sa garson i telman zenn, ou krwar in perdi lo ward, in tronpe. Ou demann son, in antre par mistake, mon dir, lekel sa zenn garson? Manrmay i vire dir mwan, papa ti baba. Mon dir, sa pti garson ki la, papa ti baba, konmsi se pa son responsabilite. How long is he gonna be there for? I don't know, but at least he came, which is wonderful. Selman zot manrmay, me lamazorite fwa zot bann adilt ki vreman pli aze ki sa bann fiy. E la deza i annan sa kestyon abuse, menm si sa fiy i annan 15 an, eski normal son partner i annan 35 an? Kote nou stand lo la nou? Lekel ki ganny sarze? Kote keksoz i ale? Diferans dan laz. Ou konpran? Mon annan lot, annefe, mon annan 432 ki dir, I feel that it should be given at the age of 15 for those children who is sexually active. You have a discussion with the parents and explain why it is important for his or her child to get contraceptives. Bokou fwa sa, mersi byen, mon pou poz en pti kou lo la apre sa enn. Why does he offer that option to sterilize sex workers that comes in pregnant? Oh, why, eskize, why don't we offer the option to sterilize the sex workers that come in pregnant? Alor, sterilizasyon i en keksoz ki sak pasyan i deside li menm. E i annan en form ki ou bezwen ranpli, bezwen ganny approve. Wi. I en vreman quick procedure, sa selman. And then, sterilizasyon i kapab ganny fer, OK? Apre, i annan bann medical reason kot sterilizasyon pou ganny fer, et cetera. Social worker, unfortunately, it's not really the field ki ELS i travay ladan. I pa vedir si en social worker i bezwen ale, nou pa pou ed li. Wi. Me selman, wi, i pa bann group dimoun ki nou target as such. Mon pa pe war akoz en sexual worker pou bezwen sterilize plis ki en lot dimoun. Sa i pa nou swa pou nou fer li. Sa social worker i annan son drwa as en madanm. Menm si petet apre en fwa, de fwa i vini e i pa pe kapab pran ka avek son zanfan, souvandfwa nou war zanfan pe ganny mete dan lorfelin. I pa zis social worker sa, Sylvie, hein? Wi. So we can't stigmatize this group of women saying they are the one doing this. I sa zafer kot pti baba i reste akoz pasyan i ale i kit zot, i pa vedir sa pasyan i en social worker, i en keksoz ki ariv en kantite fwa. Nou konnen ki Sesel unplanned pregnancy, unfortunately, i pa tous zis nou bann zenn, i pa tous zis nou bann social worker, i pa tous zis nou gro kominote dimoun ki servi eroin, akoz nou konnen ki nou pei ki servi plis eroin dan lemonn, i tous tou madanm Sesel. Lamazorite file ki ou pou ouver, mon krwar pa si mon lalang si mon dir lo 10 file, at least eight or nine, it's unplanned pregnancy. So we have a big issue of family planning, the way the service is being given, dan sans ki nou pa pe ganny larepons ki nou anvi. Si ou pe al family planning, your pregnancy should be a planned pregnancy. Mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, eski nou pe edik nou bann garson ase lo ledikasyon seksyel? Alor, letan nou al dan lekol, bann garson i vreman partisipe and they want to know a lot more. Are we empowering them to understand ki zot osi zot annan en rol e responsabilite dan sa ki pe arive? Wi, mon krwar nou bezwen fer plis. Of course. Plis, en? E rezon mon dir sa, akoz ler nou zwenn sa bann zenn manman dan nou Stay and Play, mazorite zot i dir nou, ler nou demann zot, be oli papa, i pa la. Alor, zot pa pe pran zot responsabilite. E sa, i kapab in fini adilt, i kapab en zenn garson osi. Me selman ki nou war mazorite sa bann zenn manman ki vin Stay and Play. E ler nou ti ouver sa Stay and Play project, nou ti dir pour zenn, pa pour teenage parents, pa zis pour teenage mothers. Selman la in vin teenage mothers akoz zis bann manman ki vini. Bann manman ki vey zanfan, bann manman ki ganny sa responsabilite. Ler nou demann zot, papa pa la, oli li, in kite, i pa le konn zanfan. Alor, mon krwar vreman fodre nou fer plis ledikasyon pour tou. Ledikasyon pour tou, pour adilt, pour zanfan, pour zenn manrmay. Me selman fodre nou vreman empower nou bann zenn garson ek nou bann zonm pour dir, fodre ou pran responsabilite. Annefe, mon annan en kestyon, mon annan en konversasyon mon ti fer avek en zenn garson, between the age of 19 to 25. Sa garson ti dir mwan, be parfwa i annan de ler ki, wi, nou deside pour nou dormi ansanm, nou pa servi kontraseptiv, me par kont, sa bann garson, ler i ganny mete dan bann sitiasyon kot zot ganny forse pour aksepte en pregnancy. En pregnancy ki petet zot pa neseserman anvi, me sa fiy, li, pe deside pour li, mon pa anvi servi sa mo trap, akoz sa garson osi i annan responsabilite, me it's a trapping system of, OK, be si ou krwar ou pou al avek en lot fiy, mon pou tonm ansent. Wi, alor. Nou servi sa konman en mekanizm? Mon krwar i fasil fer li koumsa, so then the responsibility comes to the woman. En garson i sipoze konnen ki si i pe fer unprotected sex, risk of pregnancies are gonna be there and risk of disease, of course, are gonna be there. So, i fasil pour dir, be, i anmar mwan. I annan ki pou dir ou, mi, si ti dir mwan i pe pran tretman. Sa i en lot zistwar. Me sa bann ki dir ou, nou pa ti pe servi, mon dir, sa planned pregnancy? Non, miss. Zot ti pe servi contraceptive? Non, miss. Alors, mon repete, zot ti pe servi condoms? Non, miss. Mon dir, be, ki zot ti krwar pou arive? Miss, nou konnen, selman nou pa ti pe ekspekte. You see? So, ou pa kapab apre sote pour dir ek sa fiy, be ou'n ansent. I pa'n ansent li tousel, i pa'n dormi aswar, in leve bomaten, i ti ansent li, en, san personn tous li. Ti annan dimoun ki'n vin around, ki'n zwe zwe around e ki'n fer li ansent. So, mon krwar i sad, those situations are really sad, akoz at the end, lekel ki pou soufer ladan? Sa pti baba ki pe al ne, ki pou pas dan en ta trauma, kot paran pou argue, bann zafer koumsa. Selman bann garson osi. Toultan mon dir, parey nou dir ek bann fiy, annan zot condom ek zot, servi. Nou'n fer li pour en rezon. I annan ki dir ou zot pa santi byen, sa pa gou, pli bon, da, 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 da. Me realite se ki ou annan ou konsekans letan ou fer. Recently, mon'n koz ek bann zenn, vreman teenagers, a bit older teenagers, e konversasyon in drive from maladi to drog, to bann zafer, e zot in dir mwan koumsa ki, ou konnen, miss, letan ou fer sex, ou'n fim en keksoz, i fer sex pli gou. Oh, prezan mon dir, OK. Sex i kapab gou kanmenm ou pa'n servi okenn sibstans. Konmsi ou pa pe al konfli ek zot, ou pe koze. Mon dir, be sa maladi ki vin avek sa konsekans. Ou'n fer sex byen gou en 20, 30, 40 minit, napa problenm. Be son konsekans ki vin deryer. Vre, miss, nou pa mazin koumsa. I pa ve dir next time i pou mazin mwan, li pou li met son condom. Selman at least ou konpran, mon krwar fodre nou annan plis dyalog. Nou bezwen plis dyalog, Sylvie. Aret fer li antre dan en bwat. I en problenm sosyetal antye, sa. Nou, letan pa dan nou faver, so mon pou bezwen termin nou konversasyon. Raisa, what's the next step, vitman, and any message ki ou anvi pas avek bann dimoun ki petet i annan sa posibilite pour vreman fer en sanzman, pour nou pa vwar statistik pe kontinyelman monte? Mon krwar fodre nou vreman travay lo sa sanzman polisi ek regilasyon. Sa fodre priority. E nou dir sa lot fwa ler nou ti vini, nou pou dir ankor, fodre nou vreman travay ansanm konman en popilasyon pour sey met en pe presyon pour sanz sa regilasyon. Akoz i pa fer sans. Mwan, mon war sa gap dan sa lalwa, kot a kel laz, 15 an, ou kapab donn ou konsantman pour fer seks, selman ou pa kapab donn ou konsantman pour protez ou lekor, i vreman en problenm. Alor, sa nou premye keksoz, mon dir, si ou osi ou krwar ladan, kekfwa ekrir en let ou MNA. Eski petet i annan dimoun, anefe, i annan menm bann text in antre, a petition. Wi, alor. Nou pe mazin la. A petition? Wi, wi, nou ti anvi. Would it make a difference? I'll be honest, ti Contraception Day yesterday, World Contraception Day, e nou ti'n dir, nou pou fer en petisyon, kekfwa i pou ede pour nou spread li out e pour li ale. Unfortunately, travay in telman vin loaded sa semenn ki nou pa'n fer li. Si dimoun i anvi, nou ava asize, nou ava ekri, e nou convince ki nou bezwen annan plis dimoun deor ki ed nou, akoz nou lavwa pa ase e lavwa sa bann zenn pa ase. So, nou bezwen fer plis pour nou sinyen e fer li avanse. Sylvie, anything nou pou fer pour li kapab avanse. On this note, Raisa, ti en plezir pour ozordi bomaten. Lorea, ankor enn fwa, nou vini pour nou koz lo menm keksoz, lo topik. Mersi pour vini ozordi bomaten pour donn nou en pe lekleraz lo sa sitiasyon. E pour ou ki pe asize dan lakour konman en paran, annan sa konversasyon avek ou zanfan, mwan mon'n fer li, i difisil, i anbarasan, me par kont, lasante seksyel nou zanfan i enportan. Do not underestimate nou zanfan. Mon konnen nou trust zot, nou anvi the best, e the best is, sa i en topik konversasyon ki ou bezwen annan avek ou zanfan. Sexual reproductive health i enportan pour nou fer sa konversasyon konman en edikater, en paran, e menm zanfan i bezwen konnen e annan akse avek sa lenformasyon. E pour ou, sa dimoun ki kapab fer en diferans, silvouple, laz konsantman i 15 an, lalwa proteksyon pour kontraseptiv i 18 an. Think about that, food for thought ozordi bomaten. E medam e mesye, san tarde, ozordi nou'n ariv alafen nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Pas en bonn zournen, ti en plezir pour avek ou ozordi pour Merkredi. A la prosenn fwa, demen avek Carole, me avek mwan apartir Vandredi. Cecile, nou les ou avek ou quote of the day pour ozordi bomaten.